Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan Mbak Siti, teman-teman ya. Semoga dikasih kesehatan nih Mbak Siti di luar layar, di belakang layar. Ini kita taruh airnya secukupnya dan nyalakan apinya. Udah nyala teman-teman ya. Ini Mbak hari ini kurang sehat. Kita taruh saringannya. Nah, kayak gini. Mbak hari ini kan mau menunya kukus semua teman-teman karena batuk, lagi musim batuk. Ini tempenya kita kukus juga, tahunya kita kukus nih satu aja, takutnya nanti anak Ino nggak mau. Nanti kok mau kita kukus lagi. Kita taruh cabai, bawang merah, bawang putih teman-teman ya, kita kukus semua. Nggak usah pakai terasi teman-teman. Ini tomatnya Mbak taruh 2 biji teman-teman, kecil-kecil aja. Lalu kita belah biar masaknya sampai ke dalam. Kita taruh, karena kok makan goreng-gorengan takutnya makin batuk teman-teman ya. Nanti kita lalap pete teman-teman ya. Kita tutup, kita biarkan sampai masak teman-teman. Ambil garamnya teman-teman ya. Ambil gula, nggak lupa penyedap. Garamnya dulu teman-teman ya. Kita taruh garamnya secukupnya. Nanti kurang bisa kita tambah. Tak lupa gula. Orang Jawa ini nggak bisa ketinggalan gula teman-teman. Penyedap rasa. Kalau yang nggak pakai bisa di skip teman-teman. Kita taruh sedikit aja sak teh. Udah. Kayaknya udah masak teman-teman. Nah, udah masak teman-teman kan. Lalu Mbak ambil, matikan apinya dulu. Udah siap. Kita taruh sini teman-teman ya. Kita taruh pelan-pelan. Taruh nih tomatnya. Tinggal ulek teman-teman ya. Halo teman-teman, Mbak Siti ini udah cantik, udah mandi, udah segaran sedikit karena kemarin nggak mandi teman-teman karena kurang sehat. Ini tadi dibeli ikan sama anak Ino, ikan sumbo. Kita masak. Lalu kita mau nih bikin sambal. Kita ulek. Ini menunya rebus-rebus teman-teman. Ini sekalian menu diet, nggak pakainya. Lalu ambil ininya teman-teman ya. Udah selesai diulek, kita cek rasa kalau udah cocok di lidah kita. Kita taruh tempe kukusnya teman-teman, kita penyet. Deng-deng. Lalu kita penyet. Kita penyet seperti ini aja teman-teman. Nduk Dana mau apa enggak nggak tahu. Lalu kita taruh pete. Ini pete kemarin kan pesannya di TikTok teman-teman. Kita taburkan di sini. Mudah-mudahan selera makan teman-teman ya. Udah siap, yuk kita ikutin Mbak Siti makan. Kita ambil nasi teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sedikit aja nasinya, diet. Mari kita makan teman-teman ya. Keringat Mbak mengalir nih karena kurang sehat. Ini nasinya.
Bismillah, enak teman-teman ya. Mbak biar sehat, kita taruh petenya. Pak Su entah mau apa enggak nih. Kita taruh sambelnya. Mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga sembuh sehat teman-teman ya. Amin. Ayo. Manis. Kurang asin loh. Enggak. Mbak sebetulnya kepingin nih teman-teman, kerupuk, tapi takut karena kok makan nih, di sini tenggorokannya sakit kali. Enak loh. Enak. Menu diet loh. Di Banda Aceh lagi musimnya flu. Udah. Enak. Mbak tadi udah minum teh pagi. Tantepkan nih teman-teman kan. Nah, ininya sambalnya biar sembuh Mbak. Kadang-kadang orang nggak percaya kok Mbak sakit, karena Mbak kadang-kadang bedak masih pakai kalau udah sehat sedikit. Lipstik tetap di bibir. Nambah. Enduk nambah ya. Nih, enduk nambah. Enak enduk ah. Enak nih. Cuma kurang asin sedikit loh. Ya. Ini tempenya ada garam sebetulnya. Ditantepkan. Kepingin kali ini. Krakuk anaknya. Enak nih dok. Enak. Nambah lagi dok. Sampai goreng sedikit. Habis teman-teman ya. Alhamdulillah. Pas kali ada pete. Dah, Mbak akhiri sekian. Terima kasih teman-teman ya yang udah nonton. Jangan lupa subscribe, komen, like biar Mbak lebih semangat lagi bikin videonya. Jangan lupa doain Mbak sehat selalu. Amin. Sahabat Mbak, semoga saudara Mbak juga sehat selalu. Amin. Bye bye. Assalamualaikum.